Efendim, Würzburg'dan Bayan Morfeld aşırı yorgun düşmüş milyonlarca ev kadınının sözcülüğünü yaparak soruyor. Horlayan biri horlamasının sesinden niye uyanmaz? Aa, 80,7 desibel ve bayağı gürültülü. Bu gürültüyü horlayanın kendisi de duyar tabii ki. En azından iç kulağı ses dalgalarını algılar. Ama beyni uyumaya devam etmesine izin verir. Çünkü horlama kariyeri boyunca bu gürültüye alışmak zorunda kalmıştır. Horlama gürültüsünde dünya rekorunu sorarsanız gerçekten inanılmaz 93 desibel. Havalı çekişten bile yüksek bir ses. Horlamanın sadece sağlığa değil, ilişkilere de zarar verdiğine şaşmamak gerekir. Sebebi aynı yatağı paylaşanların derin uyku fazlarının farklı oluşu. İşte bakın şimdi. Her insan gecede 20 kereden fazla uyanır, ardından tekrar uykuya dalar. Pek tabii ki ortam sessizse. Bu zayıf uyku fazlarında uçuşan pireleri bile duyabiliriz yani. Yanınızdakinin tam o anda horlayacağı tutarsa vay halinize. Çünkü ne yazık ki çoğu kez yan yana yatan iki kişinin uyku fazları eş zamanlı değildir. Horlama sesini çıkaran gırtlak bölgesindeki yumuşak dokulardır. Nefes alıp verirken titreşirler. Yani damaktı, küçük dildi, bademcikti, artık orada ne varsa. Merak etmeye devam. İyi uykular.